Sõnausel pakuti tänavu välja 3350 uut sõna. Sõnu pakuti nii etantud rohe kui ka muudel teemadel. Tallinna Linnamuuseum korraldab muuseumi poodide jõuluturku. Seekord tehakse seda kultuurikatlas, kus samal ajal käib ka Eesti kirjastuste korraldatav raamatumess. Just originaalsed kingitusi tasubki meie jõuluturule otsima tulla, sest muuseumi poed on selleks valmis. Tere õhtust, käes reede 8. detsember eetris on Tallinna uudised. Täna selgusid parimad eestikeelsed uudissõnad rohevaldkonnas. 3350 sõnausele laekunud sõnaseast valis žürii välja 8 parimat. Tänavune sõnause sõnasaak oli rikkalik. Pea 3500 sõnaseast tuli žüriil rahva abil välja selgitada 8 parimat rohesõna, mis tulevikus võiksid keelekasutusse jääda ning oma keelepäraselt keerukaid rohemõisteid edasi anda. Kui me räägime siin rohepöördest ja selleks, et see oleks inimestele arusaadavam ja mõistetavam, peavad ka need terminid olema lihtsamini mõistetavad. Kui me räägime, et me taotleme endale ligi null energia hoone staatust, siis see on väga keeruline pikk ja lohisev sõna. Valida üle 3000 sõna seast välja 8 parimat oli žüriile küllaltki suur väljakutse. Lähtusime sellisest juurdumispotentsiaalist, ikkagi ka eestikeelsusest ja hea kõlalisusest. Mille te ise ennustate kõige nagu suuremat potentsiaali? Ma arvan, et põimsus, ehk siis inglise keelest kompleksus, on selline sõna, millel tõesti on potentsiaali igas eluvaldkonnas jõuda kuhugi. Aga minu teine lemmik sõna on digikelts, mis on selline natuke rohelisem sõna, tähendab siis digiprügi, kustutamata e-kirju. Sõna digikelts oli ka sõnause rahva lemmik saades lausa 600 häält. Tõtuelda tuli see siis, kui ma kustutasin aastal 2022 ära 3000 kirja oma postkastist. Aga ma pean mainima, et eile õhtul selgus, et see selle sõna peale on tulnud veel aastal 2014 üks ajakirjanik ja aastal 2019 üks ulmesõber. See, et see sõna on jõudnud mitme eri inimeseni, eri ajal, eri teid pidi, tähendab see võib-olla seda, et see ei ole mitte niivõrd meie oma, kuivõrd seda, et seda lihtsalt oli vaja. Sõnaloojaid osales tänavu sõnausel üle 1200, lisaks klassigrupid. Kõige aktiivsem sõnameister esitas lausa 127 sõna. Need on tõesti sellised keelesõbrad, tõesti südamega mõtlevad selle peale, kuidas just nimelt südamega mõtlevad, mitte ajuga ei mõtle, kuidas eesti keel edasi elaks ja kestaks ja oleks selline mänguliselt kasutatav igale kodanikule. Grippi ja koroonasse nakatumine näitab tõusu. Vaktsineerimine on lihtsaim viis end haiguste eest kaitsta. Kuu keskele jõuab Eestisse täiendav kogus vaktsiine. Terviseameti viirushaiguste spetsialist Julia Keller kinnitab koroonasse ja grippiaegestumise kasvutrendi, ent olukord on kontrolli all. Levivad ka muud respiratoorsed viirushaigused. Inimesed haigestuvad, levivad igasugu haiguseid, neid piisknakkused ja seetõttu me pöörame rohkem tähelepanu sellele, et palun inimesed, kel tulevad ilmale mingit respiratoorset nakkushaigust sümptomid, jääge koju. Vaktsineerimisega ennetame kaasuvaid tüsistusi ning haiglasse sattumist. Uued koronavaktsiinid on Eestis olemas ja neid jagub. Need on uuendatud koostisega vaktsiinid, ehk need on tehtud juba uuemate tüvede alusel, ehk nende tüvede alusel, mis hetkel ringlevad Euroopas ja Eestis kaasa arvatud. Kui vaadata statistikat, sattuvad haiglasse enne kõike eakad ja kaasuvate haigustega inimesed. Eeskätt me soovitame vaktsineerida just nendele inimestele, sest need moodustavad kõige suurema riskirühma. Gripp pole muutunud ohtlikumaks ega leevemaks, vaid on jätkuvalt salakaval. Olles vaktsineeritud COVID-i kui gripi vastu, on lootust pudeda kõik läbi kergemini. Teil on palju rohkem võimalust pudeda kergemalt ja mitte sattuda haiglasse. Vajadusel tellitakse grippi kui koronavaktsiine juurde. Tallinna Keskraamatukogus ehitati täna raamatutest jõulukuusk. 2,5 meetri kõrguse jõulupuu valmistamiseks kasutati tuhandet raamatut, mida raamatukogu ise ei vaja. Mida teha vanade raamatutega? Jõuluajal võib nendest näiteks kuuse ehitada. Just nii tehti täna Tallinna Keskraamatukogu võõrkeelse kirjanduse osakonnas, kus raamatud sätiti jõulukuuse kujuliseks. Kuidas te saate need raamatud siia niimoodi panna, et need siia ka seisma jäävad?
Me lihtsalt vaatame, et kõik oli tasakaalus ja paneme tasa-tasa paremale vasakule ja kui tundub, et see on midagi liikub, siis me seda klippime kokku. Sellise jõulukuuse lahendusega tuletab Keskraamatukogu veel kord meelde, et lõppeval aastal on Tallinn Euroopa roheline pealinn ning raamatukogu kui selline on taaskasutuse musternäide. Meil selles kuuses siis see kord on kasutatud kõikidest meie haruraamatukogudest kokku toodud raamatud, mis on meie kogudest nii-öelda ülejäänud, et me oleme pidanud tegema ruumi uutele raamatutele. Me oleme püüdnud need raamatud kõigepealt mitme aasta jooksul maha müüa soovijatele. Ja kui see nüüd ka ei ole õnnestunud, siis nüüd me teeme sellest inimestele loodetavasti palju jõulurõõmu ja pärast me peale 8. jaanuarit annetame need raamatud ära soovijatele. Taaskasutataval jõulukuusel käivad küljes ka looduslikud ehted. Florist Tatjana soovitab vaadata enda ümber ringi ning lasta mõttel lennata. Kuid miks mitte võtta appi klassikalised käbi, kaneelikoor ja männioks? Конечно, можно там еще и бриллианты поставить и все, но я считаю, что так как у нас Таллин зеленая столица Европы, это как раз очень правильная природная игрушка. Рааматутest jõulupuu jääb raamatukogu ehtima kuuks ajaks. Euroopa muuseumide aastaauhinnale 2024 nomineeritud Kalamaja muuseum on üks seitsmest Tallinna linnamuuseumi filiaalist, mis osaleb Eesti muuseumi poodide ühisel pühateelsel turul. Meie reporter Vambo Labavo käis vaatamas, mida jõuluturul pakutakse. Kultuurikatlasse on oodatud kõik, keda huvitab teistmoodi ja pisut kiiksuga jõulukingituste leidmine. Leiavad kindlasti endale mõlemaid siis esemeid kõik, keda huvitavad muuseumid, meie näitused, kultuuripärandi hoidmine ja säilitamine, sest et iga ese, mida soetatakse, toetab ju meie enda muuseumid ja meie kultuuripärandit. Just originaalsed kingitusi tasubki meie jõuluturule otsima tulla. Kalamaja muuseum panustab kalamotiivile. Jõuluturgu vürtsitatakse kalavürtsidega, ent on veel midagi originaalset ja praktilist. Kingi idee pühadeks missugune kiiksuga taburet. Peal on silm ja vaatad läbi selle haugu. Mäletate, veel mõnikümmend aastat tagasi olid taolised taburetid Eesti köökides üsna tavalised. See taburet on meil saanud ju ka pronks muna auhinna siis reklaam auhindade võistlusel. Just nimelt ärikingituste kategoorias. Kujundas selle siis Reflex, disainibüro Reflex. Ja näete, siin on see meie logo ilusti näha ja siis võtad tabureti kätte ja saadki vaadata, kuidas kala näeb. Kingiks sobib ka omapärane pallike, mis mahub kenasti pihku ja aitab pingeid maandada. Kala silmaga, uudisimuliku kala silmaga stressipall. Et see kala silma motiiv on meil muuseumis läbiv, et kui külastaja tuleb meile ka külla, siis ta saab endale uudisimuliku kala silma kleepsu. Ja kaasa siis osta stressipalli. Linnaelumuuseum pakub ajaloovilistele oma raamatuid ja toimetisi ning veel midagi. Siis muidugi ka meie hitnäituse kõlvatud Tallinn teemalisi tooteid, nagu siin plaanis on näha. Ja siis ka kõik võimalikku sellist suveniiri, et mis on seotud meie muuseumiga. Laadal toimub õnneloos, sealt saadav tulu läheb heategevusele. Meil toimub heategevuslik õnneloos ja seekord me toetame siis unistuste päeva. Kapita Milli korraldatud Skyoni trepijooks tõi kokku 149 inimest. Trepijooksu sai läbida nii kõndides kui ka joostes. Skyoni maja 26 korruse läbimisel annetati iga osaleja eest 26 eurot heategevusfondile Minu unistuste päev, mis viib ellu raskelt ja krooniliselt haigete laste unistusi. Kokku koguti annetuseks 3874 eurot. 26 korruse peale tuli tippu jõudmiseks läbida 545 trepiastet. See on väga suur abi. Me oleme alati väga tänulikud iga annetuse eest, aga tõesti selle annetuse näol on meie jaoks tegemist väga suure ja võimeka resursiga, mida me saame siis kasutada laste unistuste täitmiseks. Tänasest pühapäevani toimub Kultuurikatlas taas raamatumess.
Kirjandushuvilisi ootavad nendel kolmel päeval rohkelt raamatuesitlusi ja kohtumisi kirjanikega ning lisaks toimub tavaks saanud raamatute jõulumüük, millel osaleb 40 kirjastust. Raamatumessi traditsioon sai alguse 2001. aastal. Kui hästi olete teie kursis meie kohalike ehte kunstnike loominguga? Praegu on Tallinna vanalinnas Akendel ja ehte kunstnike A-galerii Seifis väljapanekul 45 Eesti kunstniku loodud ehted, mis kõnelevad lõppevast 2023. aastast. Tallinna vanalinnas A-galeriis on avatud Eesti ehte kunsti aastanäitus Helk, kus meie kohalike kunstnike looming kõneleb lõppeva aasta meeleoludest. Kõik väljapanekul olevad ehted on ainueksemplarid, paljud neist loodud spetsiaalselt selle näituse jaoks. Materjalide valik on lai, alates hinnalistest väärismetallidest, lõpetades loomapabulatega. Populaarseim on aga hõbe, kuid leiab ka palju kristalle. Minu töö on siin näha. See on mäekristallidega. Jäine helk on selle nimi. Jäine helk. Eks ta kannabki seda selle praeguse aja, selle ilmastiku ja üleüldse aasta lõppu meeleolusid. Aga eks see aeg on muidu ka jäine praegusel hetkel. Näituse koordineerija Sille Luiga sõnul võib väljapanekult leida erisuguseid sõnumeid nii armastusest kui ka poliitikast. Tervikuna on aga näitus loodud pakkumaks külastajatele helgust. Ma arvan, et ta võiks anda edasi sellise natuke sumeda lootusrikka tooni, kuigi praegu on selline pime aeg, siis sealt pimedusest leiab mingi detaili, mingi helgi, mingi lootuskiire. Ehtekunsti näitus Helk on avatud A-galerii akendel ja Seifi toas kuni 7. jaanuarini. Jõulud on tulekul. Seda näitavad ka arvukad jõululaadad ja turud. Laupäeval toimub jõululaad Kadrioru pargi kontsertväljakul. Esmakordselt toimuvale Kadrioru pargi jõululaadale on oodata erinevaid põnevaid kauplejaid ja esinejaid. Pühapäeval on aga Põhja-Tallinnas Stroomi rannapargis avatud suur jõululaat ja jõulumaa. Laadale tuleb kauplema ligi 70 müüjat, kes pakuvad talu- ja kalatooteid, sooja riideid, mänguasju ja palju muud huvitavat. Kell 15 algavad jõulumaa tegevused lasteetenduste ja mängudega. Külla tuleb ka jõuluvana. Ka Pelgulinna selts ootab külalisi Kolde puieste ja Ristiku tänava nurgal. Jõuluootust aitavad lühendada nii etendused kui ka jõuluvana Juhan. Pirital tehakse mitu jõulumaad. 10. detsembril on jõulumaa Pirita Kosepargis. Lisaks laadale lõbustavad inimesi ka erinevad esinejad ja lastele tuleb jõuluvana. Nädala lõpus ja uue nädala alguses võib üle pika aja taas väheseid plusskraade tulla. Selgub Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosist. Vaatame nüüd üle Tallinna ilmateate. Eeloleval ööl on pilves üksikute selgimistega sajuta ilm. Õhutemperatuur on -9 kuni -11 kraadi. Päeval on pilves ja olulise sajuta ilm, võib olla ka pinnatuisku. Külma on 7 kuni 9 kraadi. Pühapäeva öösel on ilm pilves. Pärast keskööd sajab lund ja tuiskab. Õhutemperatuur on -7 kuni -9 kraadi. Päeval on ilm pilves. Enne lõunal sajab lund, pärast lõunal saju võimalus väheneb. On ka pinnatuisku. Külma 6 kuni 8 kraadi. Esmaspäeva öösel on ilm pilves ja olulise sajuta. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Ka päeval on ilm pilves ning olulise sajuta. Õhtul hakkab ka sadama lund, esineb pinnatuisku. Külma 1-3 kraadi. Tänaseks Tallinna uudistest kõik. Meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtume taas esmaspäeva õhtul. Ilusat nädalavahetust!